Hola, hola, ¿cómo están amigos? Acá volvemos al vivo, volvemos a transmitir en vivo para el canal. En esta ocasión vamos a estar probando, haciendo pruebas para lo que va a ser el campeonato del Touring Car de la Liga Sim Racing League. Así que vamos a estar probando el Hyundai, categoría de los TCR, los Touring Car, en el circuito de Okayama Internacional. Cargamos la sesión. Stream Elements. Dice. Dada Sim Racer is now live. Streaming y Racing Test, Sourina, Car Racing, Sim, Racer League. Vamos a estar corriendo con el Hyundai, como les comentaba. El Entra. El campeonato comienza el 31 de marzo, así que tenemos un par de días para practicar, para volver a agarrar este auto y poder, digamos, conocerlo más y bueno, y nos da tiempo para ir probando cositas y así estamos lo más preparados posible para lo que va a ser el campeonato, ¿no? Así que bueno, vamos a estar participando una temporada más en esta liga. La verdad que es una liga muy recomendada para que puedan estar participando, así que invito a todos ustedes. Bueno, eh, vamos a comenzar con la configuración del auto estándar. Está viendo que tenemos en esta ocasión tenemos un par de configuraciones por defecto para poder cargar. Vamos a probar la Bizline y vamos a ver cómo se va comportando el auto. Vamos a ir probando cada una de ellas para ver si podemos mejorar el tiempo. Tenemos un tiempo ya eh, registrado como un récord personal, entonces vamos a ir a pista. Nuestro récord personal es de 1:40.773. Vamos a ver si podemos girar más o menos en ese ritmo. Si se lo puede bajar, muchísimo mejor. Vamos a ver cómo se comporta el auto con esta configuración. Ponemos primera, salimos. Antes de eso voy a cambiar la cámara. Ahí está. Vamos. Espero se esté viendo bien, escuchando bien.
estamos lejos de lo que es el récord personal. Así que vamos a ver si podemos ir mejorando. AGWRC dice: circuito difícil para un TCR. Sí, la verdad que sí hago. La verdad que sí. Lejos de lo que había hecho alguna vez. Hace poquito se actualizó el eRacing y bueno, hubo algunos cambios. AGWRC dice: mucha subiracia en el Elantra. AGWRC dice: ¿no? Sí, sí. Ahí ya voy a terminar esta vuelta, voy a entrar a boxe y hay unas configuraciones, unos setups por defecto que vienen, que no venían hasta hace unos días atrás, hasta la actualización si no me equivoco. Ya voy a ir probando cada uno de ellos para ir viendo si mejora el auto, ¿no? Repostar en manual 100,0 litros, sugerido 100,0 litros. Pitboxing 10. 5, 3, 2, 2, 1. 1. Right here. Vamos a ver de... O sea, como que no me siento todavía conforme con el manejo, ¿no? Y ni mucho menos seguro, como para una carrera, así que... No sé si lo estoy manejando mal o algo, pero Vamos. siento como que se va de trompa el auto, como decía. A ver, veamos los setups de eRacing. Está el Bizline. Vamos a ver el Endurance, pero me imagino que el Endurance debe ser como para carrera, obviamente, larga. AGWRC dice: hoy vi que el Elantra subirá más que el otro Hyundai corto que no recuerdo el nombre. Sí, el nuevo Hyundai de... No me acuerdo si es Velab Store o algo de así. Salió hace poquito con el nuevo contenido de la actualización última. Lamentablemente no lo pude probar todavía, así que bueno, largaré el... AGWRC dice: Veloster S. No te escuché bien, justo no me tradujo. A ver, ya voy a ver si puedo leer el chat. Bueno, voy a probar esta. Vamos a ver qué tal. Me había dicho que lo había probaste, Agus, o no te escuché bien, sinceramente. No tengo para leer el chat ahora, así que... Bueno, vamos a ver.
AGWRC dice: lo vi, no tengo iRacing. Ah, bien, bien, bien. Sí, también vi el video cuando largaron a promocionar el auto. AGWRC dice: el Endurance debe entrar menos en curva para que no gaste tanto las gomas. Seguramente. Convengamos que también estoy manejando bastante mal hoy, va. Voy a ver si me puedo concentrar un poco. AGWRC dice: los tracción delantera de cualquier juego de pista siempre lleva mucho entrenamiento para poder aprender a llevarlo. Sí, siempre escucho también eso. Es cuestión de horas y horas. Pero es abismal la diferencia que pierdo con mi récord, ¿no? Eso es lo que más me preocupa. Un segundo de mi récord es una eternidad, ¿va?
AGWRC dice: capaz también se deba a la actualización, las físicas de este auto nuevo va a sufrir ajustes en un futuro no muy lejano. Mira, se me cruzó por la cabeza también esa posibilidad. Porque hay algunas cuestiones que siento que el auto va como diferente, ¿no? AGWRC dice: una vez en carrera van a tocarlo, para equilibrarlo con el resto. Seguramente, seguramente. Vamos a ver si pruebo la otra configuración de setup. Así vamos viendo si... No sé cuál será este. Se escucha bien, se ve bien. Porque después de la actualización también hubo cambio, tuvo que volver a configurar la parte de video y todo, así que espero se esté viendo bien y escuchando bien. AGWRC dice: prueba una más y prueba con el que hiciste el record, si escucha y se ve perfecto. Dale, genial. A priori te digo que dobla bastante bien, che, ahora con esta configuración. Vamos a ver si manejamos bien ahora. Que otro problema es. AGWRC dice: se lo nota con más agarre, aunque seguro va a lastimar mucho las cubiertas. ¿Sí? Que no te quepa ninguna duda. Capaz que en una de esas, esta sensación que estoy teniendo ahora la tengamos todo, ¿no? Después de la actualización, será cuestión de preguntar a otro usuario. Tengo amigos para preguntar, así que ya voy a consultarles.
Por fin un número verde, ¿oh? AGWRC dice: voy de salida, nos vemos después. Dale, viejo, gracias por estar, Gracias por siempre estar acompañando. Un abrazo grande. Ahí estamos probando, dimos un par de vueltas con el setup IMPC. Setup de racing de defecto, por defecto.
Se lo ve que anda un poco mejor ahí el auto, se lo siente más cómodo. Pero de todas formas aún no siento el ritmo que tuve en el récord que hice, no me acuerdo cuándo. Ya voy a ver si puedo investigar eso cuando fue. Tal vez en la actualización última haya sufrido algún cambio en la física de manejo del auto, así que y eso esté variando a la hora de estar dando las vueltas acá y marcando los tiempos, ¿no? Así que puede ser una posibilidad. Vamos a estar probando el otro setup de racing. Probamos el baseline, el endurance, el IMPC. Vamos a probar el sprint. Vamos a ver cómo se comporta el auto ahí.
Pitboxing right here. Bueno, ahí estamos. Estuvimos probando el Hyundai Elantra para el campeonato Touring Car Racing de Sim Racing League, que va a comenzar el 31 de este mes, marzo, en la plataforma eRacing, por supuesto. Estuvimos haciendo las primeras pruebas para la primera fecha, circuito de Okayama Internacional. Estuvimos probando los setups de eRacing, el Baseline, el Endurance, el IMPC y el Sprint. Con el que más me gustó de las cuatro opciones, fue el IMPC. Vamos a ponerlo por última vez y vamos a ver si podemos ver algunas cuestiones técnicas. Tendríamos que ir comparando después en un próximo video, en un próximo vivo. Vamos a estar comparando esto, los distintos setups. Por lo pronto vamos a cargar la configuración IMPC. Vamos a girar un par de vueltas y estaremos completando el primer test para el campeonato.
Última vuelta. Bueno, justo tengo una... Me están llamando, así que ya voy a cortar acá el vivo. Despedirme de todos ustedes. Muchas gracias por estar. Muchas gracias por estar siempre acompañándome. Para lo que van a ver después del video, la repetición. Muchas gracias a todos ustedes. Espero que les guste este tipo de videos. Vamos a estar haciendo próximas pruebas en cara a este campeonato nuevo que se avecina. También estaremos probando otros campeonatos que vamos a estar corriendo en Automovilista 2. También vamos a estar corriendo Rally. Estamos corriendo 3 campeonatos, vamos a hacer este año, esta temporada. Así que todo ese contenido vamos a estar ahí subiendo al canal. Así que bueno, muchas gracias por estar ahí, por acompañarme y bueno, nada, eso. Un abrazo grande para todos. Nos vemos en la próxima.